عندما نشرت المغنية الشهيرة سيا مقطعاً دعائياً لفيلمها ميوزك شهر أكتوبر الماضي على مواقع التواصل الاجتماعي، واجهت انتقادات لاذعة بسبب اختيارها ممثلة ليست مصابة بالتوحد لأداء دور شخصية متوحدة. وزادت حدة الانتقادات لدرجة السب عندما حاولت أن تدافع عن اختيارها لممثلتها المفضلة مادي زيغلر. I was just cranky because I was like, you've seen 1 minute of my movie. So I got cranky and I got defensive and I shouldn't have. So I wish I'd just shut up. ميوزك ليس الفيلم الأول الذي يجسد فيه ممثل قادر شخصية مصابة بالتوحد أو الإعاقة. فقد قام العديد من الممثلين القادرين بتلك الأدوار ونال 56 منهم ترشيحا لجائزة الأوسكار أو فوزا بها. من أبرزهم داستن هوفمان في فيلم رين مان، حيث يؤدي دور متوحد يمتلك ذاكرة خارقة، وداني دي لويس الذي قام بدور الرسام الإيرلندي كريستي براون المشلول دماغيا في فيلم ماي ليفت فوت، وتوم كروز الذي لعب دور جندي أمريكي يصاب بالشلل خلال حرب فيتنام في Born on the 4th of July، وتوم هانكس الذي يؤدي دور رجل بطيء الفهم ذو قدرات بدنية عالية في فورست غامب، وهيلاري سوانك في دور ملاكمة تصاب بالشلل خلال مبارزة ملاكمة في مليون دولار بيبي، وإيدي ريدمين الذي جسد دور عالم الفيزياء المشلول الشهير ستيفن هوكينج في The Theory of Everything. تلك الأفلام لم تطرح ذوي الإعاقة كعبء على المجتمع أو كفاشلين، بل كأبطال يمتازون بقدرات بدنية أو ذهنية خارقة تفوق غير المعاقين. وقد نال الممثلون رضا وامتنان ذوي الإعاقة الذين جسدوهم فيها، لكن في الأعوام الأخيرة صارت جمعيات ذوي الإعاقة تستنكر طرحه لهم، وصفة إياه بالنمطي والسلبي، وذلك لأن شخصيات ذوي الإعاقة في الأفلام تكون دائما رافضة لإعاقتها، ويكون رد فعلها غاضبا وعنيفا عندما تصاب بها، وأحيانا تفضل الموت على تعايش معه. كما اتهمت الممثلين بالإسراف العاطفي في مظاهر الاضطراب والغضب والعنف لكي يعززوا من درامية أدائهم بدلا من عكس الفروقات الدقيقة في التجسيد، وصارت تطالب بمنح تلك الأدوار لمعاقين حقيقيين من أجل تقديم طرح أصلي لإعاقتهم. تلك الانتقادات بدأت تظهر عام 2016 عندما أطلق فيلم مي بيفور يو الذي يلجأ بطله المشلول للموت الرحيم كي لا يكون عبئا على حبيبته. وفي عام 2018 اشتعلت حملة هاشتاج This the Oscars عندما فاز بالأوسكار فيلم The Shape of Water الذي طرح فتاة بكماء كمعتوهة تهرب من العالم مع كائن غريب مائي إلى قاع البحر. لكن تلك الثورة حدثت بعد أن شرعت سيا بالتحضير لإنتاج فيلمها عام 2015. I know now if I want to make a movie about someone that's neuroatypical, that my job is to bend to their comfort level. And in this case, that wasn't possible because we'd already borrowed all the money, cast everybody else. The script was as it was. شخصية الفيلم المتوحدة هي فتاة مراهقة تدعى ميوزك، تعشق الاستماع إلى الأغاني والموسيقى وتتخيل أنها تشارك بالرقص والغناء مع جوقتها، ما يجعلها في غاية الفرح. وعندما تتوفى جدتها التي تعتني بها، تحضر أختها زو وهي تاجرة مخدرات للعيش معها والاهتمام بها. What I'd researched is if you're on the spectrum, you have electric shock and some Tourette-like symptoms, and your body hurts, spasms. And so for me, in her imagination, she was free from all of that pain. عندما عرض الفيلم بداية هذا العام، أثار غضب ذوي الإعاقة بسبب طرحه النمطي للشخصية المتوحدة والتعامل معها، وانهالت المسبات على سيا، ما دفعها لإلغاء حسابها على موقع تويتر. كما طلبت منظمة الدفاع عن التوحد بإلغاء الفيلم، بينما نظم موقع Change.com حملة لسحب الفيلم من ترشيحات الجولدن جلوب جذبت أكثر من 150,000 توقيع. I understand why people said it was ableist. I think that I unintentionally ableist. I'm also a nepotist because she's like my child, and she was very sensitive to portraying the role realistically and sensitively as possible. And we all had really good intentions. I don't know. I really tried. ولدت مادي عام 2002 وبدأت تمارس الرقص بينما كان عمرها عامين، وعندما شاهدتها سيا في برنامج رقص تلفزيوني واقعي بينما كانت في الثامنة، اختارتها للرقص في كليباتها الموسيقية مثل شاندلير وإلاستيك هارت اللذين جذبا أكثر من 5 مليارات مشاهدة على موقع يوتيوب، ما جعل مادي إحدى أكثر شخصيات مواقع التواصل الاجتماعي شعبية، حيث يتابعها ما يقارب 13 مليون شخص. Dancing for you is easy, of course, I bet. Yeah. But then you have the pressure of projecting
truly the experience of an autistic person? I thought I could take on the role for the musical sequences and the dream world. To me, this movie is not just about what everyone's saying. You know, I think you really have to watch it to understand that this is a whole world of creativity and love and colors and, you know, weird arty pictures and things like that. She cried a lot about it and hugged about it. And, you know, her main fear was that people would think that she was making fun of them. Can you imagine? She was 14, and how courageous it was of her to trust me enough. And she did get 100% success rate from the Child Mind Institute at her representation, nonverbal child on the spectrum. And so she did her job. If people want to be angry about me casting her, they should definitely be angry with me. I heard you saying that you first looked for an autistic person to play music. After watching the film, I thought, how is that possible? Well, With all the complex dancing scenes, I can't imagine anybody other than Maddie playing it. But yet, you didn't say that when you responded to the controversy. I know. I just should have shut up. And Could you imagine somebody else other than Maddie playing Well, I it, did, yeah. even being politically correct? in the beginning, I did try. And then their mum said there's no way, it would be too distressing for her. So, and I went back to Maddie. You were But- planning to teach them, train them to dance and play music and everything? You know, that was the hope. But I realized that, like I said, the cart was before the horse. I had written the movie, and in the movie, I had seen Maddie in it, in my mind's eye. مادي ليست مجرد راقصة في فيديوهات سيا، بل هي بديلتها الشخصية، وذلك لأن المغنية الشهيرة أرادت أن تتفادى الظهور أمام الجماهير لكي تحافظ على خصوصيتها، فألبستها شعراً مستعاراً لكي تبدو شبيهة لها، وسرعان ما واجهت سيا تهماً باستغلال الطفلة مادي جسدياً وجنسياً. I mean, I'm not stupid. I thought, cool, she's a kid and she's got bazillions of little young followers that watch her on Dance Mums. But I wasn't thinking much past that. Sia faced some backlash for casting you for in the videos and now in this one. What would you tell her critics? Sia has a vision. She chose me to bring that vision to life. And of course, you know, like I said, every person's perspective and every person's comments are valid in their own way. But, you know, art is subjective and you either love it or you hate it. And you gained fame from a very early age. Is it treating you well? Better than Sia? It's been an incredible experience. And the way that I've stayed humble is literally just by keeping close friends near me and still knowing that I'm just a girl from Pittsburgh who was a dancer, who had dreams to do what I'm doing now. And it's still surreal that I'm doing this now. I can't believe it. And I do not take any day for granted because, you know, I'm living exactly what I wanted as a little girl. So it's pretty awesome. في الواقع الشخصية الرئيسية في ميوزك هي زو الفوضوية المدمنة على المخدرات، التي تجد مخرجاً من أزماتها الشخصية والنفسية بفضل ارتباطها بميوزك. تلك الشخصية استلهمتها سيا من تجربتها الخاصة، إذ أدمنت على المخدرات والكحول لأكثر من 10 أعوام وحاولت الانتحار عدة مرات. You said that music is not really a pleasure, it's a need, like shouting. I did? Yeah, I read it somewhere. You can change your mind if you want to. Oh, I love it. I'm like, oh, God, I'm great at quotes. Could you say the same thing about filmmaking? Filmmaking, I would say, I didn't plan to be a filmmaker. That wasn't like my big plan. I had to make this movie. This movie had been in here for so many years and had been percolating, and I have no idea why, this subject matter, but it felt like a compulsion, and that if I didn't make it, that I would die with regrets. And so, and then it was also a pain in the ass, but it was mostly a need and a pleasure. لكن تجربة سيا الأولى في الإخراج لم تكن ممتعة، ففضلا عن انتقادات المعاقين اتهمت أيضا بتخليد صور نمطية عنصرية بسبب لجوء رجل أفريقي مصاب بالإيدز إلى زو البيضاء البشرة لكي تؤمن له الأدوية. كما نعته النقاد بأسوأ فيلم لهذا العام ووصفوه بأنه يفتقر للضوء. فالسؤال هو، هل يمكن أن يكون الفن مبدعا إذا التزم بأحكام المجتمع والتقاليد والتراث واللياقة السياسية؟ أليس على الفن أن يتحدى وربما يتمرد على النظم المفروضة من أجل إثارة الجدل وتطوير الأفكار؟ وألا ينبغي للفنان أن يطلق العنان لخياله لكي يبدع
أم عليه أن يلجم حريته في التفكير والاختيار والتعبير من أجل مراعاة مشاعر جمهوره؟ حسام عاصي، BBC سينمارك.